may kaitayo, kadayaw tiyapo. Tayo sa hayeng tiyapo. Sa harapoy tayo ikaganda tayo. Sa babae tayo, kakabsakin pagkatao. Tapno may kain tayo, nga dayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko naman. Kakabsat, adda tayo ti maikatlo arabii, panagnobnobena para ti panagpiesta tayo. Adda tayo pa ti maikasangapulo Domingo ti kadawyan a tiyempo. Ti Diyos, tartarigagayan na ti puso tayo sumurot ken kuana. Sumurot kadagiti pagayatan na. Agkamatalag tayo ti grasya ken bilin na. Tapno nga rin maikaritay ang makiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasyan. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Minta iday-dayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangaruan, ket dito'y nagkakapyan, karagin at taruan ay pagtitanan, nakakita, imunan nagdagang, itanong nakapagpapan nakadayaya, agyaman kamken ka, gawili ay nakadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangaruan. Apo Diyos, nailangitan langit. Diyos Ama na kapalinangit, Yesika Pumia Yesu Kristo, nanaki Diyos na po, Cordero ni Diyos, anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangaruan. Sikamang ikaw, kadang paspas Panginoon, kaasyan na kami. Sikamang ikaw, kadang paspas Panginoon, awatin kadayo'y araw-araw ni sikasipagdaw, iti magandawang iyaman, kasisyan na kami. Gloria
sama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sikat ipagtaudan ti amin na imbag, ipaay mo kada kaasi, tapal tiingan na kami, tapdo dagiti nalinteg ti pampanunutin mi, kat babaen ti panangiturong mo, isoda metlaeng ti aramiden mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipadari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Pinukawan ti Apo a Diyos ti lalaki. Sa dino ti ayan mo, kinunana. Nangag ko ti arimpadek mo iti minuyungan, insungbat ti lalaki. Ngem nagbutengak ket naglemengak, gapu talamu-lamuak. Siya sino tinangibaga alamu-lamu ka, sinaludsod ti Diyos. Nangan ka kadi ti bunga nga inparit ko akanem, ti babae nga inkabil mo ditoy katad ko naynay ko, inikkanak iti bunga ti kayo, ket kinnan ko, insungbat ti lalaki. Apay nga inaramid mo daytoy, kinuna ti Apo Diyos iti babae. Inalilaw nak ti uleg ket nanganak, insungbat na. Kinuna ti Apo a Diyos iti uleg, madusa ka gapu iti daytoy, sikalaeng kadagiti amin nga animal, ti masapul a mangibaklay iti daytoy alunod. Manipod ita, aguyas ka, ket tapok ti kanem iti unos ti panagbiag mo. Agginura kayto iti babae, kanayon to nga agbinusor iti tao ken ti uleg. Tarigagay to ti tao apis iten ti ulom, ket tarigagay muntumet akagaten ti mukod na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Agtalek ka iti Apo, nakanayon asiayat amang isalakan. Agtalag ka ti ako, takanan ti at ang salakan. Iti tenga ti aglaplapusanan at tuok ko, humawagak keng ka o Apo. O Apo, denggem to'y asog ko. Ipangag mo ka ti panang patulong ko. Agtalag ka ti ako, takanayan na si at ang salakan. No addal istaam kadagiti basbasol mi, si asino o Apo, ti makalisi iti panusam, ngem pakawanan na kami kadi, tapno keng ka agbuteng kami. Agtalag ka ti ako, takanayan na si at ang salakan. Sigagagarak a manguray ti tulong ti Apo, ket mangnamnamaak iti sauna. Ad-adda ti panagsegga ti kararwak iti Apo, ngem ti panagsegga dagiti agbanbantay iti idadateng iti bigat. Agtalag ka ti ako, takanayan na si at ang salakan. O Israel, agtalek ka iti Apo, ta saan nga agbalbaliw ti ayat na, ket kanayon a mangisalakan. Ta subutem nanto dagiti Israelita, kadagiti amin a basbasol da. Agtalag ka ti ako, takanayan na si at ang salakan. Ti maibasa na adaw ti may kadwa a surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Iti isumet laeng nga espiritu ti pammati agsao kami. Ammumi ati Diyos anang pagungar ken ni Apo Jesus, pagungaren na kamin tumet, akas ken ni Jesus ket ikuyog na kamin to, ken da kayo iti saklang na. Maiga po amin daytoy kada kayo tapno agwaras ti parabor ti Dios iti ad-adu a tao. Iti kasta, ad-adun tumet ti pagyaman da kararag apakaidayawan ti Dios. Gapu iti daytoy, saan kami a maupay.
Uray no maininot nga agrupsa itinailasagan a bagimi. Inaldaw met a mapabaro tina espirituan a katatao mi. Ket daytoy napalagan ken napagbiit a sagsagabaen mi. Ited na kada kami ti dakkel ken agnanayon a dayag nga awan pakaipadaan na. Ta kadagiti banag a di makita ti matmatan mi. Saan a dagiti makita? A pagbiit laeng ti banag a makita, ngem mataginayon ti banag a di makita. Taammumi nga inton marakrak daytoy kalapaw a pagnaedan tayo. Ti bagi tayo ditoy daga. Addanto balay nga ited ti Dios kada tayo ijay langit. Balay asaan nga aramid ti tao, no diket agnanayon sa dilangit. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Dagiti sa uamaka, itit iyang nanayon na biyan. Alleluia, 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 alleluia. Adaket na dagiti sa uamaka, itit iyang nanayon na biyan. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Sa kumamkin. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria ti may paiken kawa. Nagawid ni Jesus kadwa na dagiti adalan na. Adumanen a tao ti naguumong ket saan nan amasango ti mangan. Agraman dagiti adalan na. Apaman ang dadamag daytoy dagiti kakabagyan na napanda iti yan ni Jesus tapno ipanaw da. Agmauyongen kon nangamin dagiti tattao. Linuganan ni Beelzebub, kinunati sumagmamano a maestro ti linteg, a naggapu ijay Jerusalem. Ti pangulo dagiti demonyo, ti mangmangted kenkwa na ti bilag amang paksiat kadagiti dakes nga espirito, kinunamet ti dadduma. Isot gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti tattao, ket sinarita na kadakwada ti sumagmamano a pangarig. Mabalin aya apaksyaten ni Satanas, ti bagina met laeng. No agbinnosor dagiti tattao iti maysa a pagarian, marpuog dayta a pagarian. No agririri dagiti kamkameng ti maysa a pamilya, marakrak dayta a pamilya. Ngarod, no mabingbingay ti pagarian ni Satanas, ket saan ket agdidin na dael dagiti tattao na, di agpaot ket domtengen ti kanibusanan na. Awan makastrek iti balay iti napigsa a tao, tapno italaw na dagiti kukwana. Repeten na pay nga umuna dagiti napigsa a tao sa agsamsam iti uneg ti balay. Laglagipen nyo, amapakawan amin nga basol dagiti tao, ken amin nga insasauda a maibusor iti Dios. Ngem dinto mapakawan ti siasino man nga agsao iti dakes, a maibusor iti Espiritu Santo, ta nakaaramid ti agnanayon a basol. Insao ni Jesus daytoy, tadda sumagmamano kadakwada anag kuna, linuganan ti dakes nga Espiritu. Simmangpet ti ina, ken dagiti lalaki a kakabsat ni Jesus, nagtaktak derda iti ruangan, ket nangibaon dalaeng ti mangayab ken kuana. Ado a tao tinakatugaw iti likmot na. Adda ninanang mo, ken dagiti kakabsat mo alalaki ijay ruar kinunada. Masapul da ka, insong bat ni Jesus, si asino kadi ti inak, si asino kadi dagiti kakabsat ko. Inwaras na ti panagkita na kadagiti nang lawlaw ken kuana, ket kinunana. Kitain nyo, adtoy ti inak, ket dagiti kakabsat ko, tadagiti agaramid ti pagayatan ti Dios, isuda ti kakabsat ko ken ti inak. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo.
Tao Kristo. Good evening. Dito datay joke da nga idi kano na pan ni Apo Jesus ay ni Apo Diyos nagtaray da adan ken Eva naglumeng ni Adan na panjayan ti ado nga anaaw ni Eva na pan iyay kadamurtisan kana ibungon na masiitan kada kayo met pagtarayan nyo met no nagdakkel ta bagim inya pa iyal alam nga yabong mo nga rod tata ngam no kitain nyo apa yang na-realize da dati umuna nga maibasal apa yang na-realize da nga lamu-lamudan where in fact mano nga nagbibiyag damet di mo ano mano nga tawon kalpasan nga na para sa lubong nagbibiyag damet handa mo nadlaw nga lamu-lamu da mayat materialasyon da kini Apo Diyos. Apa yang sa adalan na-realize, idi nga nakita dan nga lamu-lamu da. Kamaya materialasyon da kini Apo Diyos, handa mo nadnadlaw. Hello? Hello, Dili. So, dagamin ti sponsor tata. Di nga ron, nasumrek ti basol. Nasumrek ti no si babasol ti tao, no kastrek ti basol, ma-out of focus kin ni Apo Diyos. Iso ti makita na ti lubong, insecurities. Lagmumutalang tayo, amin. No nakafocus kin ni Apo, nagitoy dadan ken iba, diti ka pangarig ay nya gan. Istorya ti panakaisa, panakaparso ti lubong. Ngam no amirism di kayat nga saon iso dayjay. Idi handa pa nga nagbasol, nakafocus da kin ni Apo Dios. Handa mari na dagiti kurang kin adda kin awan kadakwada. Iso nga agin enjoy da ijay para iso. Agay ay ayam da ijay. Handa nga nakita nga lamu-lamu da ne tabilitong mo handa nga naging innangaw kasi ka handa nga nagpinpiniltik ti billetong. Ta nakapokus da nga rod kanya tatamot lang ka da kay magamin nga lalaki mababakit ka billetong apros ay pa nyo maisuro ta ubingan pa lang ka tibtibo banyo magamin pilpilti ka na si babasol kay nga ta. Kanya na hapay nga na-realize da nga min nakapokus da kini Apo Diyos makitaan tayo the enjoy paradise. But because of that pride nga kayat dati kitaan ko na ganyati ko na di ulag mga angka na nakin iba ka haan ipaharit ni Apo mga angka haan ipaharit na mga angka ki di apa yan no kanam ngamin maamuam tipod no sumirib kakasirisirib monton napanan di pride idi na nagdan ti basolan nakita dan ti kurang ti lubong di same ori magkanya tayo haan ori magkanya tayo no ti tao ti makikita na itipada na a tao kakamali disturb dayta haan nga nakapokus no nakapokus ka kini Apo Diyos nakapokus ka ti misyon mo wano trabaho narigat mo nga mapansin dagiti irregularities narigat mo ang mapansin dagiti maditi aglawlaw ngam no tinakapokus am kaya na nga saon out of focus ka hangka nakakonsentre kinapo isugarod nga umay ka makimisa ka disturb ka nga mo may concentrate ti makimisa adaman di pangarig tayo apa yang nga may concentrate ti makimisa anya ti inaramid na mangigan ka ti sa nga baso nga danom ti dandani mapunno agrikos-rikos ka nakakonsentrate ijay baso nakitam dagi jagchichismis nga kaarumahaan nangag mo dagiti bagbagada nga madihaan apa yan nakakonsentrate ka nga ijay ba kasdi mo ani Apo Diyos no umay ka makimisa ka hangka makapokus disturb ka. Iso nga ti makitkitan dayta bagdayta kaabay mo ano alaan na nga tamo mga agbagay di buok ken di kiday na di padak nga pastoral ka nagmamaditi pa nagipataray da kamaleta patarayo
Nya na itulong mo, awan. Kahit na nga sa own inside, madi. Iso nga room war out. Nagkakaawatan tayo, haan. Ura di pamilya, kita inyo di pamilya. No awan niya po yung sa itang pamilya, nung da nakapokus, ti ayat dari itang pamilya, wara. Linaingan, siniglatan, agkita ka, ti kamalit itong galmay sa apaya, hanggang nga nakapokus, ti ayat mo itang pamilya, awan ni Apo Diyos ita pamilya, iso ti makikita madi. When you come to church, ngahang ka nga makapagpog, iso dayta, tila madildilaw mo, ti focus mo kuno sino kachismis mo, ti focus mo kuno inyat kamalina, di mo man lang nakita, di ayat na nga dakdakkelking ka, tila nakita mo ka niya nagbatitan nga kamalina. Kasino nga ron ti awan agkamali aya, dakay mo ilang nga tagadili nga sponsor ti awang kamalina ka. Ay ha, jak mo nga ron. Kasi nung nga ron ti perfect aya. Ngam na ti berbero ko mong kar, aday jay perfect ka. Something wrong. Adyo nga, ti tao nga chumanismis, ti tao nga man nakiapa, ti tao nga man nakigubat ti ri na, dadtoy ti problema, awan idta. Nalawag. Oh, nalawag. Awan itarwar, tiriri, dagtoy. Nga nakapokus, disturb, nga nakapokus. Lawagan nyo dayjay. Apa yang nga, naman si disturbo, apa yang nga, nagmali pa nagkikitak kanya na. Apa yang nga, mairi-iritaat. Hindi trabaho. Na nakapokus ka di trabaho, awang problema, i-concentrate mo, hamumanggag dahil aglawlaw. Ngam na hanggang nakapokus, inya berbero kam, pan nakaitantanok, promotion, sweldo manan, pabor agga po di boss, siyak ti maitantanok, kukwak ti kangangatuan, hanggang nga nakapokus ta mission mo, ti focus mo dahi tabagin, something wrong inside. Kasi mo lang, ang pamilya, trabaho, di sisa. Apa nga mabuo ta sisa, puros tangsit nga rod. Tinagyan na, awan mayat, awan nakapokus. Isugaro niya ti imbagak paila ka na kayo damdamok paila to idi agin sisa tayo matatawanan, naspaken. Tila ambisyon tayo, di wagas ti panagbiag yo, ipastrek yo ni Apo Diyos. Iya pampamilya kin pa nagkakaarroba yo, agurnos to amin. No ang nga na ornos, amumon. Out of focus. Nagmisa kayo, nagpakan kayo, haan nga, ti problema yo, na imas yahan dami ngam isoda. Hamang nga di misa ti concentration da. Hindi ko nakurin no inya ti sidayon, gusipang manwano ka, ti focus mo, hang ka makakonsider nga nakimisa apa yan, napang ka nakichin-chin data, pumaspasikat ka. Ayan na focus mo, dahil misa, di pa nagkay sa uno, di pa sikat ka. Naglaka nga basaan. Naglaka nga kitaan. Sisa dayay. Ang dayay no, apa yan nga nadlaw dati madi, irregularities, kada kurang ditong galmay sa kada, dagitoy, daadan kin iba, kunatayon to, beksak. Ta apa ya, na out of focus dagin ni Apo Diyos. Idi nakita na ni Apo Diyos, idi kay kadwada pala ni Apo Diyos, handa mabigbig dagitoy. Agin enjoy da. Napantayo ti Ebanghelyo. Napanday na yabanan ni bagadan nga Beelzebub kanon ti mangted ti power ken ni Apo Hesus. Hampay manganen, hampay makainanan. Apan innala dagiti kakabagyan kada inana. Dayjay da ayabanda. Anyo ti kunan ni Apo Hesus, no si asino ti mangaramid ti pagayatan ti Dios iso ti amakin kabsat isubsubli na dayjay focus. Api nga kasdi timbaga ni Apo Hesus isubli na nga hamon nga uri dagiti biological nga kakasinsin kada kakabsat na kada inana haanen nga nakapokus ijayan ta apaya di mission na nga ron nga ibagbaga na ti inakin kabsat ko dagiti mangayat dagiti mangtungpal ti pagayatan ni Apo Dios anya ti kayat na nga sa unday jay
baamon ta biological, baamon ta assignment mo, bayamon datapan, no nakapokus ka kini Apo Diyos, mahammo nga han nga dagiti ti concentration mo. Taapay agsubli ka nga rod, aramidam di pagayatan ni Apo Diyos, malipatan na pa'y timangan, di pa'y makainanan, tapaya nakakonsentrate, kas di mo ti bagbaga na dagiti mangtungpal ti pagayatan ti Diyos, isuda ti amakin kabsat ko. No, ti pay la pagiriralam ka pride mo, nasaktan ka kano. Kanya lang, sinungar ka nga masaksaktan aya. Natantanok ka kano. Adayo pa'y aji pagayatan ti Diyos da dyan, out of focus da dyan. Isumati ko na ti pagayatan ni Apo Diyos, no agar-aramid ka ijay gimong mo, ijay pamilyang tinasaya at ijay simbaan mo, trabaho. Malipatan pa'y dagitoy. Agsubli nga rod para kanya na. Isugarod nga no, maala tayo tayo beatific vision. Ulit-ulitin tayo. Inton panagungar no kadwatay ni Apo Diyos, antay ton mapansin no sinno tinapudpudaw, antay ton mapansin no sinno agaam mo tayo amin kunanan, sinno ti kabsat mo, sinno katugangam, sinno to dagiti kadkadon dito, antay ton mapansinan apaya tintula aramidan tayo no dati kanya na ka agkankanta, hallelujah, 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 o agkanta kamit, hallelujah. Dagito laang to obraan tayo jayan, antay ton mapansin dagitan. Awan tong dagita na purpuraw ti rupa na nga, iso problema yung tata. Inka makimisa darsem, manaladaw kan, apaya, aburay ang ami, gani, jak pa na kami, ay apo nagudwa tamisan, di pala nakaladawa, make up. Nya focus mo, misa, wano, may kagparamag. Di siya imot lang. Into na dati ijayan, isubli na, di original nga relasyon, di before da nga nagbasol, nga tila ang araramidan da, praising God, enjoying paradise, kasi matlaan. So nga da tayo no daduma, tatapay laang iti pa nagbiag tayo, anya ti mabalin tayo nga aramidanan, umuna, sa ludsudan tabagim, apay nga out of focus na, apay nga sa bahali ti panunutat, haang ka nga nakaintak kanya na. No nakaintak ka kanya na, iserve mo ka dagiti tattao, enjoyam ti serbi ka dagiti tattao, hamo pa'y pampanunutan ti bagim, position mo, sweldo, honor mo, diploma, hamo pa'y panunutan dahi jay, taragragsakam ti tumulong ka dagiti tattao, taagsubli ka, mga aramid ti pagayatan ni Apo Diyos, kasla ka laadda ti langit. No, aramidam ti pagayatan ni Apo Diyos, kaslala ti biyag mo para iso. Hello? Nakaturog kay sa mga. No, enjoy yung ti biyag mo, no, among kagserbi nga nasaya at ti biyag mo para iso. Ngam no, awan ken ni Apo Diyos ta biyag mo, anya biyag mo, impyerno. Naglawag na saritaan. Iso day jay, hala, makitintin nang si, makikumkumpi, competition ti biya, agbirbirok ti abot, tapno italmag na ni kabsat na, agbirbirok ti abot, tapno agpangato isuna, no hanga na pagustuhan, riri, hanga impyerno nga ron tabiyag mo. Iso nga ron, ngam no in-enjoyan ti agserbi, ala uri man na niya ti mapaspasamat, basta nakapokus ka ta mission mo ni Apo Jesus, dagiti tattao, ang nga ron nga para iso tabiyag mo, naragsak abiyag na ginawa nga biyag. Ala, mabalin tayo manan nga balbalyan. Posipusin nyo manan, ta spinning wheel, barbaring no, sumambakay man, krrrr, ay, bukya, gayang tanala. Bukya, agkarabukya ka, papagkaman na di 100%, anya day jay, masapol nga ag-focus, masapol nga igsubli di mission, masapol nga agarami iti mission, ngam no, pampanunutom ka, makimismisa at awang pa'y kaarubam, awang pa'y ammo, bagbagim natin ammo nga serbian, awan ti sabali. Impyerno aday tanga biyag, ngam no adda ayat king ka, para iso aday tanga biyag. Kita nyo Jerry na niya, review tayo. Na-realize da, nga lamo-lamo da, tapayan na out of focus da, ni Apo Jesus kayat na nga isubli. Nga ti kunana, ti pagaya, magaramid ti pagayatan ti Ama, iso ti anakin kapsat ko. Tapayan no aramidam ti pagayatan ti Ama, para iso ti biyag mo. Ngam na sa bali aramidam, kagbiyag ka ti impyerno. Imagine, manutaw mo, 50 kan rufo,
Amin nga biyag mo ka, nagkit-kita la ti maditipadan. Awang pay na apresyar mo, awang pay na saya at nginaramid mo, nagkit-kita ka nga, awang pay na itulong mo. Nya ka nga tao. Dimpay na panasan din nagbaling nga naragsak nga pudpud no. Gapot tap-tapalam la dagita insecurities mo. Nagadong pagtapal ta insecurities. Make up. Buok. Bukan ka magpaunat. Luglugan. Bag. Balay. Diploma. Position. Ijayak ko makwa. Pagtapal ta insecurities dagita. Nagsungan na narigat, madusdusa no. Madusdusa ngam na da joy di uneg mo na daragsak di uneg mo nga mapangkin ni Apo Hesus para iso uray din no. Uray no anya jadda kanyam naragsak ka, makontento ka no anya jadda king ka, makapagbiag ka, iso dayta para iso. Ti paggargarawan talubong mo ala kakabsat ka pili kayo impyerno para iso. Naragsak abiyag wano narigat abiyag. Miserable, natuok, wala naragsak. Kayat ni Apo Isus naglakati ko na dagiti mang tungpal ti pagitan ti amak isudat ti inaken kabsat ko. Nanamnam ay, naragragsak. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarsway ti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos akas metlaeng iti ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen. Ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kastamit ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagen dagiti na santuan na surat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumenda dagiti sibibiyag, ken dagiti natay. Ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, na apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak ket daydaya pagrugbaban ken daydayawen may timpuyog iti ama ken ti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia may maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kumararag tayo iti Diyos aman nakabalin nga ama, ninagungar nga apo tayo nga Jesucristo. Dawaten tayo ken kuana, tapagtalin na eden na tayo anapudno ken Apo Jesus, anang isalakan kada tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem ti araraw mi. Idawdawatan tayo ti iglesia, tapno kanayon asuruten na ti dalan nga agturong iti ama, ket agtalinaed napudno ti panagsaksi na iti Diyos akas maysa aman naripato ken manangipateg. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin a nasyon, tapno agturong da kumaken Apo Jesus a Kristo, ket bigbigan da akas maysa a natibker a pagbatayan iti masakbayan. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin a marigatan tapno masursuro da nga italek ti Apo. Dagiti amin a parikot ken pagdandanagan da ket saan dala nga agtalek iti bukod da a kabaelan. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin a tattao
Tapno maragpat da tinapaypayso akapya, itinakem ken panunot, babaen ti pammati da ken Jesus a Kristo. Ken iti panangikumit da iti bagida ken kuana. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti bagbagi tayo, tapno siya ayat ken si papasnek tayo kuma adumngeg iti Apo ngagsasao, ken mangipakpakita iti panagayat na kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Ti special intention ni Margarita Real, Sekretaryo, ti panagkasangay na into no bigat. Ti fast recovery ni Pompey Martinez, di Susan Real, ken Ason Real, kastamo ti panay karkararag ti kararwa ni Delphine Real, Concepcion, Rolly, Lorenza, ken Mario. Kastapay ti speedy recovery ni Benjamin Junior. Manakabalin nga ama dinggam ka dagiti karkararag mi ket maragsa masarakan mi kumatidalan nga agturungken ka dawaten mi dagitoy gapu ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Aming nagdaing kapinaswan, babae, di ba ikas mo, ako pagyaman, migit ka. Amin namin ngayon kang makita, kaputaya, pinagdainan, na umusta, nakapinpitas ka. Pinapay kailangan, may kahiyawan, nakapo, titigo ken lubas, abungan nagpanggati. Aming nagdaing kapinaswan, babae, di ba ikas mo, ako pagyaman, migit ka. Amin namin ngayon kang makita, kaputayan, pinagdainan, na urmusda, nakapinpitas ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po, awapan na kumaragit na kitigaynon. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo talyawem kad daytoy panagserbimi iti kasta makaayo ken kad daytoy adaton ket agpaay amang parayray ti na Diosan nga ayat mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta ko mga Itag-ayo dagita puspuso yo. dagan sa dayot yako. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Inkarikit ng rin. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo kendiso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan. Babaen ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit. Idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Tiamo a Diyos, langit iamin apa aswan. Di langit ken dagat, nanuday ti pakaiday-dayawan. Hosana iti kamatwan, madaydayan, iumay tinagan tiyamo, Hosana iti kamatwan. Pudno na Apo, abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paaymo ta Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinen ket ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabii danangalay ti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso a maiboyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babayan ti krus mo, ka panagungar, ang nakamin sa lakan, si kaanan mo buti sa malubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataympaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano ti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi pimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to keneng gasata na Berhen Maria ngay nati Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga
Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kadatayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariya, matungpal kumatinakem mo, dito'y nagaakas sa dilangit. Itdam kadakam daldaw ito'y, ti kanenmi, ti patinayon daldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, Salakan kami kitilan. dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi. Ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Kakupang itoray ti panangabalin tindayan, kaganayon din pagsanday. O Apo mi a Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanya, dated ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba, napnon ayat ti Diyos, na puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbaso ti lubong, hasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbaso ti lubong, hasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbaso ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyan may karingo may kakanya. Kanti may salain nga sa mapaimbag tuntoy kararo. Mangadagit ka po, itikas po, tuy araw po, itaasing kenayak mo, inakitalik, tuy aso ko, Kinta po, itiyakas po, tuy araw po, itaasik kenayak mo, inakitalik, tuy aso ko, naruto niyo sa pukin ka, inagawa tenday tuy aipen mo alam ikakat ibilin alain ka tarabaye alain ka saranaye napnuat alay na bukod mulaye
Naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy adipen mo alam, inkakat ibilin alain ka tarabaye, alain ka saranaye, tapno ang talay na bukod mulae. Naima, ipatay mo, ukawe, sigit ibiyag ko, kasikalae, di banus ko, nagturo, inapuno, nagitaima, ipatay mo, ukawe, singgit ibiyag ko, kasikalaing di banus ko, nagturo, inapuno, naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy adipen mo alam, inkakat ibine, alain ka tarabaye, alain ka saranaye, tapno at talenay na pupulaye. Naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy adipen mo alam, inkakat ibigin, alain ka tarabaye, alain ka saranaye, tapno ang talenay na bukod mulae. Kumararad tayo. Ipaay mo kad apo, tatulungan na kamday ta, makapaimbaga kaasim, ket rukatan na kami kadagiti kinadakes mi, ket papigsaan na kami nga agaramid iti naimbag, gapo ken apo Meso Kristong anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta kumaga. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Amen.